Ur ẓriɣ ara ma yella wa ad d-ikemmel awal, ay atmaten. Ur sɛiɣ ara kra n, je ne sais pas. Ulac. Nella ad neqqar, l'avis le plus sûr, celui conforme à la tradition du prophète Mohammed et à celle de ses compagnons, est qu'il est autorisé de réduire les humains en esclavage et d'avoir des rapports sexuels avec les femmes arabes esclaves, sans qu'il soit nécessaire que celles-ci soient musulmanes. Atan wacu yella ad neqqar. L'avis le plus sûr, celui conforme à la tradition de Mohammed et à celle de ses sbires, est qu'il est autorisé de réduire les hommes, les humains, en esclavage et d'avoir des rapports sexuels avec les femmes. Ça vous va ? Ma yella ixuṣ bac plus 8 wayagi i d-ɣriɣ akkagi si Zad Lmaɛad, Ibn Qayyim Lǧuziyya. Ak-iqqar l'avis le plus sûr. Ulac akk awal dinna, neɣ lekdeb dinna, neɣ, ak-iqqar l'avis le plus sûr, celui conforme à la tradition de Mohammed et à celle de ses compagnons, est qu'il est autorisé de réduire les Arabes en esclavage et d'avoir des rapports avec les femmes arabes esclaves, sans qu'il soit nécessaire que celles-ci soient musulmanes. Yebbi yeqqers. Ahi, tanemmirt. صافي، وماذا أباح الله؟ أباح الله نكاح neɣ وطء المشركة المسبية بملك اليمين. D ayagi nebɣa ad t-ẓren Iqbayliyen akked Teqbayliyin. Atan wacu yellan di tineslemt, atan wacu yella ixeddem Muḥemmed, d acu yella yessexdam, d acu llan xeddmen imeddukal-is, d acu llan ssexdamen siwa ayagi. Ma yella ad tettwabder ttjara neɣ le commerce ɣer Muḥemmed, ḥṣu kan belli ad temmeslayeḍ ɣef ttjara n yemdanen, d tilawin d warrac. Muḥemmed d ayagi i yeznuzu, syin akkin s wacu yessaweḍ, ɣur akkagi yessaweḍ s wacu? S ssif, s twakksa uqerru, s wegzam ifassen, s wegzam iḍarren. Ma teẓreḍ d ayagi ara k-id-iṣaḥ, limer yella kra i d-teqqareḍ neɣ yella kra i txeddmeḍ, acu n wawal ara k-id-yalin? Ɣer tazwara teẓriḍ belli limer ad d-tneṭqeḍ, limer ad d-tiniḍ mačči akka, ad k-yettwakkes uqerru. Atan wamek yessaweḍ Muḥemmed, d ur iban ara amek yessaweḍ. D ur iban ara amek ssawḍen. Ar ass-agi, mazal ad ten-nettwali d ayagi ssexdamen. Siwa tawazzla idammen. Ma teẓreḍ d ayagi ara k-id-iṣaḥen, limer ad d-tneṭqeḍ neɣ limer ad d-tiniḍ, teẓriḍ belli ad azzlen idammen-ik, ur d-tneṭqeḍ ara, ad tessusmeḍ, ad ak-yettwakkes. Awal yuɣal da. Tanemmirt a Igawa, tanemmirt. Tidet, azul, azul fell-ak. Cɛel amikru-nni. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Azul fell-ak i kečč. Ketbeɣ-ak des commentaires a gma, nniɣ-ak-id semmeḥ-iyi, ur ẓriɣ ara. Ulac. Ur tumineḍ ara, nekk mačči d agdud. Sɛiɣ awal deg uxxam. Ulac. Ay tidet. Ay tidet. Ay kemmleɣ. Dqiqa. Ay kemmleɣ. Dqiqa, dqiqa. Tura, imagine-toi, muqel, imagine-toi, tura kečč d amasiḥi, akka, akka, nefka-yak awal. Fehmeɣ d acu i d-tenniḍ, fehmeɣ a gma. D acu ara s-inin yimdanen? D acu ara s-inin? Je respecte, je respecte a gma, mais ur ẓriɣ ara. Il faut juste ad tfehmeḍ belli ur ẓriɣ ara. Xaṭer tamsalt-agi i d-uddren tesɛa acu d-ar-d-yernan nniḍen. C'est pour ça bɣiɣ ad fkeɣ ṛṛay. Uma nekkini je respecte a gma live-inek, mu yeɛǧib ara lḥal, ur ttaliɣ ara, et c'est tout. Ur reggmeɣ, ur sexṣareɣ a gma ɛzizen, ur xeddmeɣ la publicité d-yernan nniḍen. Tura thedreḍ-iyi-d, ad d-hedreɣ historiquement, ma d agla twalef, ma yella ad d-hedreɣ s ixemmimen n uqbayli, c'est tout. Igerrez, igerrez, igerrez. Smaḥ tudert, igerrez. Voilà. Semmeḥ-iyi kan a gma, ur ɛlimeɣ ara s wannect-agi, amen-iyi ma. I s-qqaren s teqbaylit, qqaren-as smaḥ tudert, smaḥ tudert. Smaḥ tudert, meslay s lebɣi. Nekk ad k-d-iniɣ ad k-ibarek Rebbi. Tanemmirt-inek. Ih, ṣafi ma tebɣiḍ ad d-awiɣ à peu près tikti-inu par rapport à, ɣef tmeṭṭut, ad d-hedreɣ beaucoup plus ɣef tmeṭṭut di tmetti taqbaylit, dans la société kabyle, ur d-heddreɣ ara ɣef ddyana nniḍen. Tameṭṭut ɣur-neɣ, nekkni argaz d lɛali, nekkni nettɛuzzu-tt. D'ailleurs, la preuve, aql-i ssewwayeɣ la soupe, tameṭṭut-iw teqqim di texxamt, nekk ad ssewwayeɣ. Ad d-sneɛt imawlan-iw ssnen-iyi, aql-i ad d-ssewwayeɣ la soupe, ttɛuzzuɣ tameṭṭut-iw, ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, bɣiɣ ad xedmeɣ i tudert-is, ẓriɣ ma d agla ad tt-ḥemmleɣ, ad tt-ɛawaneɣ, ay tḥemmel, ad nemɛawan di ddunit. Iwerra Rebbi même tameṭṭut di tmetti taqbaylit, akka i tella si zik, tesɛa amkan, tesɛa amkan di la société-nneɣ. Umbeɛd asmi d-yelḥeq ddin-agi nniḍen, il a transformé complètement tamuɣli n Uqbayli, tamuɣli n Uqbayli, il l'a transformé amek i nettwali tameṭṭut. D'ailleurs, ar ass-a n wussan, llan d Leqbayel, d imesdurar, ad tafeḍ tilawin-nsen neɣ yessi-s-nsen, ad ttlusunt lximar, ǧǧant lǧebba neɣ lfuḍa, ǧǧant aqerdun-nni n teqbayliyin. Lsant lqecc, axaṭer sɛant une conviction daxel uqerray-nsent, belli akken i ilaq ad teddu, axaṭer d leḥya tameṭṭut ad teffeɣ akken s ucebbub-is, neɣ amek i d-wwint. Dans l'histoire irkelli, ama c'est l'invasion phénicienne, enfin, les Phéniciens, c'est pas une invasion, c'est une reine i d-iruḥen ɣer tmurt-nneɣ, si 700 uqbel talalit n Lmasiḥ, almi d les Romains, en 130 avant Jésus, ffɣen en 430, umbeɛd d les Vandales et tout ça, les Vandales, umbeɛd les Byzantins, umbeɛd les musulmans, umbeɛd akk, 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 dans toute l'histoire, tameṭṭut taqbaylit ass-a, wagi i d-iheddren akka, gma ɛzizen, Aferciḍ, bon, nekkini bɣiɣ ad k-ssawleɣ aɣenǧa, wagi i d-iheddren akka, ayen akka i d-heddreɣ, d ayen i yi-tesselmed yemma, ay a mmi, ɣur-k anda tettakreḍ medden, ay a mmi, ur xeddem ara akka i yessi-s n medden, ay a mmi, ur xeddem ara akka a yemma, d wamek i d-wwḍeɣ ass-agi, aql-i ad d-heddreɣ. D'ailleurs, ttṣeyyiɣ akk s timmad-iw, s tezmert-iw, amek ara lḥuɣ s tḥeqqit di ddunit, amek ara lḥuɣ qbala, amek ur ttɛeddiɣ ara ɣef walbeɛḍ, wala ɣef tmeṭṭut n medden, wala ɣef yelli-s n medden, akken daɣen ur beqquɣ ara i wen-d-itɛedda ɣef tmeṭṭut-iw neɣ ɣef yelli. Ṣafi, ad neḥmed Rebbi, llant tlawin-agi i ɣ-d-yewwin mkul yiwet amek i t-id-transmet, llan même tid i t-ijerrden deg uksum-nsent, llan kul yiwen amek i t-id-yewwi, mais tameṭṭut tejmeɛ mliḥ, tejmeɛ mliḥ si la culture-nneɣ, tin i d-tettawi seg umeẓẓuɣ ar yimi, seg umeẓẓuɣ ar yimi, armi d-newweḍ ass-agi ɣur-neɣ. Malheureusement, zemreɣ ad d-iniɣ wagi d ṛṛay-iw kan, nuki-d un peu trop tard, mais il n'est jamais trop tard pour bien faire, akken qqaren Iṛumyen. Nettmenni i wakken ad nuɣal ar les liens-nni, ar ayen nesɛa zik icerk-aneɣ ɣef wagar-aneɣ, d lemqadra, beaucoup plus, d leɛnaya, d lemɛawna. Nettmenni ad d-yuɣal wannect-agi di tudrin-nneɣ, deg yexxamen-nneɣ, ar lǧiran, ar medden irkelli, i wakken ad nizmir déjà s yiwet, ad nizmir ad negmu, ad negmu am leǧnas-agi nniḍen irkelli, ad nissin acimi qqaren lɛezz d lḥerma, axaṭer tura tewweḍ-d teswiɛt anda ur tettaweḍ, teẓram akk. Ṣafi, ttmenniɣ di Sidi Rebbi yal yiwen ad iḥewwes, ad yissin, yal yiwen ad iseyyi amek ara d-yili, c'est un plus, un positif i tmetti taqbaylit, mkul wa si lǧiha-s. Nekk, je respecte lxedma-agi txeddmeḍ, ay Aferciḍ, keččini tagi d lxedma-k, nekkini sɛiɣ axeddim nniḍen, je respecte annect-agi, neɛna-yak, semmeḥ-iyi kan imi d-nniɣ seg dinna, bɣiɣ ad d-iniɣ tikti, amen-iyi a gma, voilà. Bɣiɣ ad ruḥeɣ à l'aise, c'est tout. Ah, la, kkes ugur afud. Saḥit, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik keččini. J'ai aucune intention derrière. Amen-iyi, j'ai aucune intention derrière. A tidet, kkseɣ-ak ugur, ad truḥ di talwit, nefhem-ik-id, acu bɣiɣ ad tawiḍ, ad k-id-steqsiɣ. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anta i d tamurt akk tamecṭuḥt akk di ddunit? Anta i d tamurt tamecṭuḥt di ddunit? Amen-iyi, ur sɛiɣ ara lɛelm ameqqran, mais ur Isṛayil ḍah. Ihi, ẓriɣ yissin-it sya d asawen, le pays le plus petit du monde, c'est le Vatican. Tanemmirt a tidet. Le Vatican, ad k-ibarek, oui, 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 ad k-ibarek Rebbi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, semmeḥ-iyi, ttuɣ, iruḥ deg-i, semmeḥ-iyi. Tesɛiḍ lḥeqq a gma ɛzizen, tanemmirt ɣef lmeɛluma-agi, ad k-ibarek Rebbi. Ncallah ad teslemdeḍ akk medden akka i d-teslemdeḍ ass-agi. Awi talwit yid-k. Je me coucherai moins con, akken i s-nnan Iṛumyen, je me coucherai moins con ce soir. Ad ken-ibarek Rebbi, ǧaw lehna. Tellam ay inselmen neɣ ulac-iken? Ma tellam ay inselmen, ceggɛet-d tinubgiwin. Win yebɣan ad d-yini daɣen tikti-ines, y a pas de souci. Yerna ad nezzi, ad nenneḍ, ad nuɣal ɣer ma ddin, mi ara tuɣaleḍ ɣer l'aya 24 min surat Nnisa, limer d lebɣi, s kra n wemdan yellan di ddunit, ur teqqim ara kan deg waɛrab neɣ deg ineslem neɣ d amdan ara yeɣren le verset-nni, syin akkin, ma yella ur t-yefhim ara s timmad-is, ad inadi i wakken ad t-yefhem, ad inadi uɣur, ad inadi s at wexxam, s at cci. Mi ara teɣreḍ amek i t-id-sfehmen, amek i, d acu i tt-id-igren, asbab n nnuzul. Ma tellid d amdan issexdamen aqerru-s, limer d lebɣi, dinna kan ara teḥbes. Le verset 24, si tazwara-agi-ines arma d taggara-ines, mi ara teɣreḍ, ma yella ur tefhimeḍ ara. Ma yella ur tefhimeḍ ara s yiman-ik, meɛdureḍ. Syin akkin ad tefkeḍ afud i yiman-ik, ad truḥeḍ ad tnadiḍ, ad teẓreḍ d acu yeqqnen akk ar sa-agi. Ar s at wexxam, s at cci. Limer d lebɣi, ay atma, dinna kan amdan issexdamen aqerru-s, dinna ara yeḥbes, dinna ara yefhem s kra yellan. Asekkak ad yeqqim kan d asekkak, ur yettwabder ara ɣef yisem n wayeḍnin, belli n bab n tudert neɣ n Ṛebbi, neɣ ala, ad yeqqim kan d asekkak, asekkak amkan-is d agudu. Tineslemt amkan-is d agudu. Mačči deg wallaɣ n umdan i ilaq ad tili, ilaq ad tili deg ugudu. Mi ara teɣreḍ ayagi, yerna ad tfehmeḍ, ad tissineḍ, ad teẓreḍ acu yellan, yerna d Ṛebbi i yettmeslayen. Ṛebbi-agi d tektabt-agi-nsen. Yella kra mazal ad t-id-yini umdan, ad t-id-isefhem umdan? Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt a gma, asuf-ik kan dqiqa, sɛiɣ un appel ad siwleɣ i gma-tneɣ ahat ad d-yali. Azul fell-ak. Alo. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak. Aql-ik en direct, aql-ik en direct, i yettawal s Messenger, mais aql-ik en direct. Aql-ik di srid. Acimi? Ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ, neɣ ma tebɣiḍ ad kupiɣ, ad kupiɣ, ulac ugur. C'est pas Akken i k-yehwa, akken i k-yehwa. Fehmeɣ, fehmeɣ, mačči tura kan. Ok, ad kupiɣ. Ok, merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt i kečč. Tanemmirt-ik, merci. Gma-tneɣ ahat yebɣa ad yehder, ulac ugur. Parce que iceggeɛ-iyi-d azul, ad ǧeɛleɣ yebɣa ad intervenir, finalement, ẓer, akka xir mi s-nniɣ. Ok. Ad d-nesmekti kan, ma ulac uɣilif ad refdeɣ awal, 2 minutes. Ad d-nesmekti kan, mi ad d-nesmeslay ɣef lɛubudiyya, tilawin yettaɣ iznuzu arrac, ayɣer, à votre avis, acimi? Anwa i ixeddmen akka? Wagi d ṣṣɛalika-agi, c'est une bande de la mafia i ixeddmen akka, ad sqiṭṭiɛen, ad ttawin imdanen ad ten-znuzun, bac ad d-yaɣ sslaḥ, umbeɛd rebelote, ad d-yaɣ lxayl akked ssuyuf, bac ad iɛawed daɣen ad yeɣzu. Umbeɛd qqaren-ak d lfutuḥat, ad iɛawed daɣen ad yeɣzu wiyaḍ, et cetera. Addu kan, c'est un cercle vicieux, c'est une boucle. Ah, d lqeṭṭaɛ ṭṭuruq, d la mafia, ma tkecmeḍ, tcehdeḍ, c'est bon, ma teffɣeḍ ad k-nɣen. Anwa i ixeddmen akka? D Ṭṭelyan, ugad-nni nsell akken i zik qqaren-ak, c'est un clan fermé. Les Siciliens, wa ma adraka ma. Kif kif. Donc, d acu i ixeddem? Mi ara yezzenz tilawin, yettaɣ-d leslaḥ, tout simplement. Yettselliḥ iman-is, yettaɣ-d les chevaux, akken ad yernu ad yaẓ akkin, akken ad d-yaweḍ armi d Tafriqt Ugafa s iɛawdiwen-is. Tura ma tettwalim tameṭṭut-agi yerran akka d listimtaɛ. Di Lqur'an nnan-ak, nenna-d belli tameṭṭut dagi diri-tt dihin tella, c'est une promesse di lǧennet. Lḥur lɛin, ad d-uɣaleɣ alma d din. Tella l'aya yeqqar-ak: "La yarawna fiha shamsan wala zamharira." Tecfam a ccix Kiki mi d-yenna zamharira, tecfam? D acu lmeɛna-is? Ulac iṭij. Ulac iṭij di lǧennet. "La yarawna fiha shamsan." Yeɛni Lqur'an-agi d ameslub i t-yuran, ad wen-d-iniɣ kan tidet, ha? Umbeɛd yettu, iɛawed yuɣal-d s awal, yenna-k lǧennet tesɛa ḍḍel, tesɛa tili. "Muttaki'ina fiha ɛala l-ara'ika, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, wa daniyatun ɛalayhim ḍilaluha." Ansi d-tekka tili, ay atmaten, a tisetmatin? Imi ilaq ad yili yiṭij akken ad tili tili. "Wa dhullilat qutufuha tadlila." Wagi di surat Linsan 13, 14. Di d umatu, d umatu, il se contredit. D'un côté, kini la, ulac iṭij, ulac acu akken yesserɣen, wacimi ttɛicin, ttidiren deg uzɣal, 50 degrés à l'ombre, di ṣṣeḥra, di Lmekka. Teẓram d acu n uzɣal i yellan dinna di ṣṣeḥra. Yuɣal din din awen-yeqqar tesɛam tili. Dagi ad teẓreḍ belli d amdan i yettarun yerna meẓṭul, meryul, sekran, careb l'alcool, akken i s-yenna winna. D ass, mais vraiment, yerna t-id-qqaren akka di leǧwameɛ, ils se posent pas de questions, normal ccɣel. Mkul mi ara d-ddmeɣ l'aya, amnet-iyi, kul ma d-ddmeɣ l'aya, tt-ɣreɣ ad wehmeɣ. Amek i ǧǧan lɣalaṭat-agi, ur faqen ara, neɣ awic d awal Ṛebbi, umnen, sebleɛ kan, sebleɛ kan. La camsa fiha, s taɛrabt, ça veut dire ulac iṭij deg-s, s teqbaylit, akka, texto. Umbeɛd ad k-yini ḍilal. Tekkan ɣef l'araika di tili, abeḥri tili, et cetera. Umbeɛd ad tdawar tlawin fell-as, en petite tenue. Ruḥ tura keččini. Safi wagi i yeznuzun yettaɣ tilawin, d amdan. C'est un chef de bande, akkagi kan ad tfehmem. D lluṣuṣ s taɛrabt, des bandits. Ad sqiṭiɛen i tudrin, ad ttawin tilawin, ad neqqen irgazen, bien sûr, wigad iḥwaǧen ad ten-id-awin, arrac imecṭaḥ, ad ten-ṛebbin i ṭṭrad. Yerna ils n'ont pas le choix. Voilà, umbeɛd ad k-inin d lfutuḥat lislamiya, ruḥen-aɣ-d, qeblen-ten, a sidi, non, non, s lesyuf i d-kecmen, s ddreɛ i d-kecmen, s tmenɣiwt i d-kecmen, alma zzazlen idammen, alma amek i d-qqaren rruɛb deg-s, alamma ssemɣin-d tugdi, tugdi tamxaleft, mačči d menwala kan, d tamxaleft, tewɛer. D awezɣi ad teqqimeḍ belmirṣad i yiwen ara k-yemmenasin s leslaḥ. Ad tamneḍ neɣ ad k-qelɛeɣ aqerru, neɣ ad txellṣeḍ lǧizya, neɣ, neɣ, aṭas. Yeɛni, di tazwara kan ad d-tinim fket-aɣ-d idrimen, akk, ya, même les Berbères fkan-asen idrimen, même ula d Imaziɣen, fkan ddheb-nsen, fkan lfeṭṭa-nsen, fkan akk acu sɛan, kfan dayen, yekfa ukerṭuc dayen. Obligé ad s-tselmen. Ur tettut ara belli aṭas i ten-tḥureb Dihya, aṭas i ten-tḥureb d lesnin, mačči d yiwwas, mačči d aggur, mačči d sin, mačči d tlata. Juste pour l'histoire kan, un rappel entre parenthèses. As-ini tanemmirt-ik i gma-tneɣ i d-yulin seg Nna Rabas. Très bonne intervention. Merci beaucoup pour le Ɛabid Camlal, effectivement, yella di Tizi Uzzu, i s-qqaren. Ur ẓriɣ ara belli yekka-d si lɛabid-agi d awal l'esclavage. Yerna aṭas n tudrin n Leqbayel i yellan i yesɛan aklan-agi, s-tsellem akka. D'ailleurs, yuɣal c'est un prénom, semmayen-t tmurt n Leqbayel. Ihi kemmlet akkagi, aqimu ṣṣalawat wa atu zzakat, kenwi tettwalim kan ddin, zzakat, ṣṣalat, ṣṣadaqa, lwalidayn iḥsanan, akkagi tettwalim Lqur'an, akkagi tettwalim. Atan awal ɣur-wen, ya Farcet, kemmlet. Azul a Berber. Ah oui. A Berber, tesleḍ i live neɣ la télévision, ur d-nsel ara akken iwata. Vous avez une douleur brutale en haut à droite du ventre. Vous souffrez peut-être d'un problème. Yella wugur. Ihi, am yal tikkelt, i Iqbayliyen akked Teqbayliyin i d-yufan srid-agi, nekk ay Farciḍ, lmuḥṣinat min nnisa s teqbaylit. Tella yiwet n weltma-tneɣ di les commentaires ar tazwara, tenna-k, qui prouve tiktabin-agi ṣeḥḥat. Ayagi d-sbeggan dinna ɣur-k s les PDF. Syin akkin ad teqqar ur fhimeɣ ara l'aya, tagi lmuḥṣinat min nnisa. S teqbaylit, yenna-d Allah di Leqran, tilawin izewǧen ur d awen-ḥellent ara. Siwa ma yella d taklatin, ma yella tewwim-t-id, ad t-id-tawim, ad t-terrem d taklatin nwen. Tilawin izewǧen ur d awen-ḥellent ara, bexlaf taklatin-nwen. Yura-t Ṛebbi fell-awen, iḥell-awent. Deffir waya, ad tezhum s yedrimen-nwen, s lewqama, mačči s wayen n diri. Kenwi ay inselmen, irgazen inselmen, tilawin, tid ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Yella Allah yeɛlem d aḥkim. Ad as-d-alseɣ, dagi han tura s taɛrabt, nekki dagi ad tt-id-qqareɣ s teqbaylit. Tilawin izewǧen ur d awen-ḥellent ara, bexlaf taklatin-nwen. Yura-t Ṛebbi fell-awen, iḥell-awent. Deffir waya, ad tezhum s yedrimen-nwen, s lewqama, mačči s wayen n diri. Tilawin, tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. yella Allah yeɛlem d aḥkim. Tura ma yella win i izemren ad d-yexdem une traduction yifen tagi i d awen-d-ɣriɣ s teqbaylit, ad d-yali, ad d-yini tesxaṣṣeḍ neɣ terniḍ neɣ acu dagi, atan yura s tquraycit, nekk aql-i ɣriɣ-t-id s teqbaylit, i tura akka akk tellam d iqbayliyen, akked teqbayliyin, imi t-id-tfehmem, tzemrem-as i wayagi neɣ ur s-tezmirem ara? Tzemrem ad temmeslayem akked tyemmatin-nwen, akked ibabaten-nwen, akked twaculin-nwen ɣef wawal n Allah neɣ ur tezmirem ara? Ma yella akka ara d-yettwabder belli tilawin izewǧen ur ḥellent ara, zawǧat lɣayr. Ma yella d taklatin, tameṭṭut n wergaz, mi ara tt-id-tawiḍ si ṭṭrad neɣ ad tt-id-taɣeḍ si ssuq, seg ara txedmeḍ listibra, seg ara ɛeddin wussan n tarda, yiwet tikkelt n wussan n tarda fell-as, attan ar ɣur-k, ulac akk ugur. Yura-t Ṛebbi fell-awen, iḥell-awen-t. Iqfel useksut. Syin akkin ikemmel deg wawal-ik, iqqar deffir waya, d acu yellan deffir waya? Ad tezhum s yidrimen-nwen s lewqama, mačči s wayen n diri. In tabtaɣu bi amwalikum. Ad tezhum s yidrimen-nwen s lewqama, mačči s wayen n diri. Tilawin, tid seg-sent ukud ifat tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma, seg temwafaqem ɣef ssuma. Yella Allah yeɛlem d aḥkim. Yezmer ad d-yettwabder wawal n Allah deg yexxamen-nwen, ay Iqbayliyen? فيما استمتعتم به إلى أجل مسمى، إلى أجل معلوم. D acu فيما استمتعتم به إلى أجل معلوم, ay aferciḍ neɣ a Taninna? Ad testmteɛ s lferc tmeṭṭut-nni à une période bien déterminée, s wacu? S iṣurdiyen. إلى أجل معلوم، إلى أجل مسمى. À une période bien déterminée. Yiwwas n sin tlata wussan. D tagnit n sin tlata wussan. Exactement. Zzwaǧ n sin wussan, zzwaǧ n tlata wussan. Yal ass gar testmteɛ, yal ass gar D acu-t bihi-agi? Yal ass gar tennecraḥeḍ bihi, seg ara tennecraḥeḍ bihi, sin ar ziɣ ilaq ad tt-txellṣeḍ. Imi temsefhamem, temwafaqem ɣef ssuma ɣer tazwara. Yerna bihi-agi d acu-t, istemtaɛta bihi? Yettɣal ar lferǧ. Sali izen dinna ay aferciḍ, lhemza d lmim akked nneḥwa akked ṣṣerf. Wala Rebbi wagi tura yettmeslay ɣef lferǧ n tmeṭṭut. Voilà. Wagi yeṭṭfen akka السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. Wi iḥesben iman-is yeṭṭef igenni s ifassen-is. Muqel asbab nnuzul ay atmaten. Asbab nnuzul ufiɣ-tt akka di surat Nisa laya 24. Ad tafemt di Muslim, ad tafemt même di lmaṣadir wiyaḍ, رقم الحديث 1456. Yenna-yak الراوي أبو سعيد الخدري، المحدث مسلم، المصدر صحيح مسلم، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين بعث جيشا إلى أوطاس، yeɛni ɣazwat Ḥunayn-agi, iceggeɛ, mi yellan s war des ans rewlen yergazen n tlawin-agi, acu iceggeɛ lǧayc-agi ar Awṭas, yufa tilawin din. فلقوا عدوا فقاتلهم فظهروا عليه. Deg mi nnuɣen akken-nsen rewlen, ǧǧan tilawin-nsen, ǧǧan arraw-nsen. وأصابوا لهم سبايا، فكأن ناسا من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم تحرجوا من غشيانهم من أجل أزواجهم من المشركين. Deg mi ufan tilawin-agi, setḥan ad sɛun litm, muqel kan, ṣṣaḥaba setḥan. Neɣ ad awin litm, neɣ ad awin ayen n diri, axaṭer ssnen irgazen-nsen, tilawin-agi sɛant irgazen. Setḥan ad tent-tuci. فأمر، فأنزل الله عز وجل, acu yexdem Ṛebbi si sebɛa samawat, inzel-d aversi-agi. Aniga i d-iḥellel i iṣaḥabiyen, ini-as ulac ugur, ulac leḥya, ulac lɛib, ulac litm, ma yella teɣriḍ s takdit, wi as-iqqar, tameṭṭut yesɛan argaz d leḥram, والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم, d leḥram fell-awen, ay فهن لكم حلال إذا انقضت عدتهن. Acu ma yella teɣriḍ s taklit, aḥlal fell-ak, acu la ur testuciḍ ara alamma استبرأت رحمها, yeɛni alamma kfan-as ussan n tarda, neɣ ma yella enceinte, alamma tessers abibic. Ṛebbi iḥell-d i inselmen, neɣ yefka-yas l'autorisation, aniga ad kksen sser ɣef tlawin. Mačči kan i d-iqqaren, asbab n nuzul ayagi d annect-agi. Lukan ulac ccɣel-agi ur d-nezzel ara laya. Imi تحرج الصحابة, acu yexdem Ṛebbi, yefka-yasen-d laya. Yenna-yas ulac ugur, ulac leḥya. Ad t-id ar ɣur-wen. Oui, d ṣṣeḥ, tilawin izewǧen d lɛib fell-awen ad tettucim, d leḥram. Mais ma yella terra-tt d taklit, infasax ɛiqed zzawaǧ-ines. Il suffit terra-tt d taklit, infasax ɛiqed zzawaǧ-ines, ad twahem. Yerna ma tkemmleḍ laya-agi, ur teqqim ara kan dinna d liɣtiṣab neɣ d lviol n tlawin, ma t-id-tawiḍ i ṭṭrad, yettkemmil wawal. Ma truḥ xaṭer tesɛa deux chapitres, tesɛa laya-agi. Ma truḥ, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. Axaṭer si d-ɣerḍ mi teǧǧim ttewqif-agi, المحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم, i tewweḍ ɣer lǧima kan tḥebseḍ. Après ikemmel wawal, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Dagi ihedder f zwaǧ lmutɛa. Yeɛni zwaǧ lmutɛa d lmusammayat kan. Semman-as zwaǧ lmutɛa i wakken ur yettili ara deg-s ḥedd zzina. D ayagi kan. Semman-as akka, fkan-as un autre nom. Axaṭer kwa s-tsemmiḍ zzina, ad appliquer fell-ak ḥedd zzina, ad appliquer fell-ak ḥedd aṭas n lḥudud ara appliquer fell-ak. Yerna fkan-as isem wayeḍ. D acu-tt? Zwaǧ lmutɛa. Musammayat. Ma tkecmeḍ ɣer zwaǧ lmutɛa-agi d acu-t? Ulac la lmahr, ulac la chud, la rien du tout. Ad temsefhameḍ ɣef lweqt, ad temsefhameḍ ɣef acḥal ara s-tefkeḍ iṣurdi. D acu-t wagi? C'est la même chose. Ad truḥeḍ ɣer Wehran, ad truḥeḍ ɣer les bordels, c'est la même chose. Ad truḥeḍ, ad tnigusiḍ ɣef ṣṣalir, acḥal ad teqqimeḍ akked-s. Mi tekfa, ur s-tberruḍ, ولا هم يحزنون. Wagi mi qqaren zwaǧ lmutɛa. Rid ameqqran. Rid ameqqran. Atan weltma-tneɣ tebɣa ad d-taɣ taktabt. Atan tefsir Lqurṭubi. Axaṭer tefsir Lqurṭubi ibeggen-it-id akken iwata. Tzemreḍ ad sent-id-ternuḍ dinna kečč di l'écran cwiṭ akka, ay aferciḍ? Ma yella sxaṣṣaɣ. Atan wacu ara teɣreḍ. Ɣer-asen cwiṭ ay aferciḍ, kečč tẓewreḍ. Ǧǧ-d mɛa mikro, ini tagi nniḍen, dqiqa kan, Yenna-yak, في صحيح عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين بعث جيشا إلى أوطاس فلقوا العدو فقاتلهم وظهروا عليهم وأصابوا لهم سبايا. Yeɛni di ɣazwat Awṭas-agi, iceggeɛ Muḥemmed Rasulullah l'armée-ines ɣer Awṭas. Awṭas-agi d ṭṭerf n wasif, d asif. Après ufan dinna irgazen ama d tilawin, nnuɣen akkid-sen, irgazen-nni rewlen, ǧǧan tilawin din. Yenna-yak, وأصابوا لهم سبايا. Wwin-d ssabaya, kma d أصابوا لهم سبايا, wwin-d tilawin-agi di ṭṭrad, wwin-tent ccɣel di snesla, rran-tent d taklatin. فكان ناس من أصحاب النبي تحرجوا من غشيانهم من أجل أزواجهم من المشركين. Ṣṣuḥaba-agi mi d-wwin tilawin-agi, bɣan ad stemtɛen yis-sent, acu, setḥan axaṭer sɛant irgazen, ur mmuten ara yergazen-nsent di ṭṭrad, di trewla i rewlen, ǧǧan tiwaculin-nsen. Alors setḥan ad awin litm, setḥan f yiman-nsen. D acu i yexdem Allah akked Muḥemmed? فأنزل الله عز وجل من ذلك والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Yeɛni tilawin izewǧen, lmuḥṣanat d tameṭṭut izewǧen, d lɛib fell-ak ad s-tuciḍ, d leḥram fell-ak, mačči d lɛib, d leḥram ad s-tuciḍ. وإلا، أداة استثناء، ما ملكت أيمانكم، ma yella terriḍ-tt d taklit, iǧuz fell-ak ad tt-tnekḥeḍ. أي فهن لكم حلال إذا انقضت عدتهن. Yeɛni ak-yeqqar d leḥlal fell-aken, l'essentiel تستبرئها, l'essentiel ad s-terǧuḍ ad s-d-asen ussan n tarda. Mi kfan ussan n tarda, iǧuz fell-ak ad tt-tezzuzfeḍ. Après ikemmel, acu ikemmel? Ana akken d-leḥqeɣ. وهذا نص صحيح صريح. وهذا. Yeqqar nneṣ-agi iṣeḥḥa, ulac akk yeɛni tikerkas deg-s, في أن الآية نزلت بسبب تحرج أصحاب النبي عن وطء المسبيات ذوات الأزواج. Yeqqar ssabab n nnuzul. Ḥbes din. D leḥya i setḥan ṣṣuḥaba ad tucin tilawin-agi xaṭer sɛant irgazen. Dagi mačči d nnikaḥ i d-yettwabdren ay aferciḍ. Lwiṭ, lwiṭ, ad nehder f lwiṭ, d azuzzef. Ad nehder f le rapport sexuel, mačči d zzwaǧ. عن وطء المسبيات ذوات الأزواج. Yeqqar ṣṣaḥaba setḥan ad zuzfen tilawin-agi i yesɛan irgazen i d-wwin. Acu ikemmel daɣen? Ikemmel, neɣ d lḥeqq. ذوات الأزواج. فأنزل الله عز وجل في جوابهم. Adɣa, deg mi steqsan akken Muḥemmed, Ṛebbi yemzel-asen-d laya deg surat Nisa, aya 24, إلا ما ملكت أيمانكم. Ay yeqqar d lɛib, oui, mais acu ma yella terriḍ-tt d taklit, iǧuz fell-ak ad tezzuzfeḍ s wacu, s lmilk lyamin. وبه قال مالك وأبو حنيفة وأصحابه والشافعي وأحمد وإسحاق وأبو ثور وهو الصحيح إن شاء الله تعالى. واختلفوا في استبرائها بماذا يكون. Dagi amgarad i yellan dagi, yemgarad d listibra, s wacu ara yili. Dagi kan. Listibra s wacu ara yili. فقال الحسن: كان أصحاب رسول الله يستبرئون المسبية بحيضة. Llan kra nnan-d, Yeɛni, ma usan-as-d ussan n tarda yiwet tikkelt kan. وقد روى ذلك من حديث أبي سعيد الخدري في سبايا أوطاس: لا توطأ حامل حتى تضع ولا حائل حتى تحيض. يستدل بالحديث n Abi Saɛid Lxudri-agi, di Sabaya Lawṭas-agi, yenna-yas, yeɛni, ur zzuzufet ara taklit i yellan enceinte, alamma turew-d, daɣen tinna mačči yellan enceinte, ilaq تستبرئها بحيضة. Acu k-ikken, حتى تحيض. ولم يجعل لفراش الزوج السابق أثرا حتى يقال إن المسبية مملوكة، ولكنها كانت زوجة زال نكاحها فتعتد عدة الإماء. Ad k-yeqqar, parce que taklit-inek ma t-id-tawiḍ, automatiquement yenfasix ɛaqd zzwaǧ-ines, ad tuɣal d taklit-inek automatiquement keččini. Ad tapplikiḍ fell-as lɛidda, lɛidda s lḥayḍa. Mačči kif kif lɛidda n tin yellan ḥurra. Wagi mi qqaren s trumit, changement. Tella, c'était une épouse, tella d tameṭṭut n wergaz, Muḥemmed ixdem-as le changement de statut. Idégradi, tella s taklit. Changement de statut social. Tidet, tidet. على ما نقل عن الحسن بن صالح قال: عليها العدة حيضتين. Llan kra daɣen, nnan-ak mačči yiwet lḥayḍa, bal snat. Atan umgarad anda yella. Llan kra qqaren-as, ad s-d-asen ussan n tarda yiwet tikkelt kan. Llan kra qqaren-as, non. Ad s-d-as yiwet tikkelt, ad rǧunt la deuxième fois, i wakken, yeɛni, ad taɛuḍ, yeɛni, تستحلل فرجها, akken i qqaren akkenni, ad yeǧuz, ad k-yeǧuz ad tezzuzfeḍ deg umeṭreḥ. إذ كان لها زوج في دار الحرب, ma yella tesɛa argaz deg uxxam n ṭṭrad. والمشهور من مذهب مالك أنه لا فرق بين أن يسبى الزوجين مجتمعين أو مفترقين. Daɣen ma yella madhab Malik yeqqar, ma yella, par exemple, xaṭer yella ciṭuḥ umgarad, llan kra, par exemple, ad d-tawiḍ taklit-nni, ad tt-terreḍ d taklit, dayen, infasax ɛaqd nnikaḥ-ines. Malik yeqqar, non, ma tputrit, par exemple, argaz akked tmeṭṭut-nni tputrin à la fois, la yanfasax ɛaqd nnikaḥ. Tfehmeḍ-iyi? Mi llan kra qqaren-ak, oui, yanfasix. Il suffit ad n-terreḍ d aklan, yanfasix. Hata. Deg wannect-agi mxalafen. Ayen nniḍen ulac amgarad. Ayen nniḍen ulac amgarad. Di les causes de la révélation, on retrouve la même chose, la même histoire. أسباب النزول. Atan wacu yerna, dagi kut neɣra di tafasir n Lqurṭubi, ara tafeḍ di أسباب النزول. Yerna imi d-nebda tawwurt lan, ad ssutreɣ deg aya Ferciḍ, ad nɣer cwiṭ ansi, si ṣṣura lkabira, ljamila, ṣṣurat ttaḥrim. Acimi i s-d-yenna Allah i Muḥemmed: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ D azref-inu ad d-greɣ asteqsi neɣ mačči d azref-inu ad d-greɣ asteqsi? Axaṭer ma teɣreḍ akkagi di Leqran, di surat Ttaḥrim, dinna, amezwaru, يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ma yella dagi kan ad teqqimeḍ ur tfehmeḍ ara d acu yeḍran, d acu yellan, d acu i d-igren awal-agi. Acu, ma tnadiḍ ad teɣreḍ akkagi s wallen-ik, attan tmacahut. Tura ad ssutreɣ deg aya Ferciḍ ad tkemmleḍ di likaruni-inek. Nekk ad ɣelqeɣ la caméra-agi-inu, ad aɣ-d-ddmeḍ ayagi. Si أسباب النزول, akked tmacahut-agi n Marya Lqebṭiya, ukud yettwaṭṭef Muḥemmed deg wusu n tmeṭṭut-is, Ḥafṣa, yelli-s n ṣṣaḥabi lǧalil Ɛumer ibn Xeṭṭab. Ad tt-id-nesqerdec, ad tt-issinen Yeqbayliyen akked Teqbayliyin, ur ad nessin. Tanemmirt a Ferciḍ. Ad ɣreɣ, ok. Inak عن علي بن عباس، عن ابن عباس، عن عمر قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بأم ولده ماريا في بيت حفصة. Yeɛni Muḥemmed Rasul Allah, akken teẓriḍ Muḥemmed yesɛa taklit imi qqaren Marya Lqebṭiya, mačči أم المؤمنين, tella أم ولد, soi-disant di Mass n Ibrahim. Tella d taklit, Muḥemmed يتسرى بها. Ur telli ara d أم المؤمنين. Yerna chaque, akken teẓram, chaque tameṭṭut-is tesɛa axxam. Muḥemmed yexdem, yenna-yak muqel, دخل رسول الله بأم ولد ماريا في بيت حفصة. Yexdem deg-s, kid-s tuzuft deg uxxam n Ḥefṣa. فوجدته حفصة معها. Ḥefṣa teɣli-d fell-as ɣef la grande, teṭṭef-it ɣef la grande Muḥemmed Rasul. فقالت: لم تدخلها بيتي، ما صنعت بهذا من بين نسائك؟ Tenna-yas: "A Muḥemmed Rasulullah, d lɛib ayen akka txedmeḍ, yerna cci-agi txedmeḍ, txedmeḍ ḥaca kidi, ur texdimeḍ ara akked tlawin tiyaḍ. Acimi, ayen?" ومن بين نسائك إلا من هوائي. إلا من هواني. هواني عليك. فقال لها: "لا تذكري هذا لعائشة." Terra Muḥemmed yeẓra d askak n lɛar, yenna-as: "Ur ttebda, ɣur-m ara s-tiniḍ i Ɛica ccɣel-agi. Xaṭer ẓer akk s-tenna Ɛica, ur ttawḍen ara 700 ara yeslen di dqiqa. هي علي حرام إن قربتها." Après, soi-disant, iḥerrem-d taklit-in, iḥerrem-d fell-as taklit-agi, yenna-as: "Seg wass-agi ma yella ur s-tenniḍ ara i Ɛica, atan ihi ḥerrmeɣ-tt ɣef yiri-w." Yeɛni iḥerrem ixeddmen akka di tuzzuft. قالت حفصة: "وكيف تحرم عليك وهي جاريتك؟" Tewhem. Tenna-yas: "Amek akka tḥerrmeḍ lḥaǧa, yeɛni d taklit-ik ad tt-tḥerrmeḍ fell-ak?" فحلف لها لا يقربها. Yeggul ur yeḥnit. Yeggul s Rebbi i s-igumen belli ur ttara akk ad tt-iqeddem. وقال لها. Ma yezzi ad tt-iqerreb. Ma yezzi ad tt-iqerreb. وقال لها: "لا." Kemmel kan, ẓẓiẓ kan, وقال لها: "لا، لا تذكريه لأحد." Yenna-yas: "Ɣur-m, cariṭ mariṭ, ad t-id-tbedreḍ i walbeɛḍ." فذكرته لعائشة. Acu kan ur teṣbir ara Ḥefṣa, tenna-yas i Ɛica: "فألى أن لا يدخل على نسائه شهرا." Deg mi s-tenna Ɛica, yeffeɣ wawal, yeffeɣ uberreḥ, ay yuɣal soi-disant yeḥṛen, yeggul, ur iqeddem akk tilawin-nnes ccher complet. Yeggul fell-asent, axaṭer tessufeɣ Ḥefṣa lɛaṛ-agi-ines. واعتزلهن 29 يوما. 29 yum, ula d yiwet deg-sent ur yekcim fell-as acimi, axaṭer Ḥefṣa tessufeɣ sser n Muḥemmed, tufa-t-id ɣef la grande, tenna-yas i Ɛica. Yuɣal Qurayc akk tsell. Après, tenna-yak ليلة فأنزل الله تبارك. D acu i yexdem Rebbi si sebɛa samawat i wakken ad d-issufeɣ Muḥemmed si lmirda-agi qqaren Leqbayel? يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك. Dagi ad tfehmeḍ belli Muḥemmed Rasulullah yendem imi yeggul. Yenna-yas: "Tuɣal tuciɣ taklatin-agi." Yeqqim 29 yum ur yettlaɛi ara tilawin-ines, yendem. Tellement yuli-as s aqerru, ḥaflet, Marya Lqebṭiya tella من أجمل نساء Buḍriyen. D acu i yexdem? Yendem ɣef wawal-agi, yessufeɣ-d laya-agi. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ccɣel iɛetteb-it-id Rebbi, ha? Rebbi yekkes sser ɣef Muḥemmed, yenna-yas: "Acimi ad tḥerrmeḍ ayen i k-d-ḥelleɣ nekk? Ruḥ tura kečč fhem." Voilà. Omar a vidé le fils d'Ibrahim dans l'appartement de Hafsa. Donc, tettwaḥellet taklatin di tineslemt. Exactement. Exactement. Xaṭer dagi wagi ad ixdem la traduction s trumit, mais comment sera-t-elle illicite pour toi? Et elle fut ton esclave. Ton esclave. Axaṭer dagi zemren ad k-kellxen s wawal-agi, وهي جاريتك. Acu, جاريتك, wagi ad ixdem la traduction s trumit, l'esclave. Sina ad iruḥ Saɛid Buyzri, ad yeqqar i Yiqbayliyen, محمد جفف منابع العبودية. Muḥemmed yeskew tiregwa n waklan. Attan hana wacu ixeddem Muḥemmed s taklatin. Is les taper deg uxxam, deg wusu, d tmeṭṭut-is nniḍen. Yerna yettwaṭṭef. D amdan wagi. Wagi s teqbaylit, neɣ taqbaylit umi ara tḥekkuḍ ayagi, ad k-tini wagi mačči d argaz, wagi d aqejjun. Agawa, ikupi-k wawal. Atan ǧǧiɣ-as awal i Ḥemmu. Azul a Ḥemmu. Azul a Ḥemmu. Ǧǧiɣ-k tcekkaɣ tinubga-nni a Ḥemmu. Ok. A Ḥemmu, azul. Ldi amikru-nni. Ḥemmu iruḥ-d di perturbe. Azul a Tigejda. Azul, azul akk merra fell-awen, azul a Ferciḍ, azul a gma Agawa, nessaram-awen aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz ula. Tanemmirt-nwen. Nini azul i wikad yellan di les commentaires, daɣen kif kif, aseggas ameggaz i nessaram. Buyzri, toujours, jamais yiwwas ad d-yehder ayen yuran noir sur blanc. Ad sen-d-yawi lḥadit akka, neɣ l'aya, neɣ akka c tefsir, mi yewweḍ ɣer ṣṣeḥ, c'est très important, ad yuɣal ad yesbelɛiṭ, ad ixdem blabla, ad ihedder si lǧib-is, ad ixdem blabla. L'islam jamais yemneɛ les esclaves. D ayen ad nettwali tura dagi di les sources-agi. Tura ma d-nhedder nekkni s yiman-nneɣ, balak ad skiddiben wiki. I les sources-agi, est-ce que la skiddibent? Mi ara ttwalin tiktabin-agi yellan akka ummahat lkutub-nsen, i s-tisemma ugawa, deg gar ifassen-nsent. Yiwwas akka ad ɛerqen, ad d-awin amussnaw-nsen, ad ɛerqen, ad d-meslin tidet, ad d-meslin ṣṣwab. Tameṭṭut di tineslemt ur tesɛi ḥetta d azref. Fiqh ssunna. Fiqh ssunna. Neɣra-tt-id ay agawa. Tanemmirt. Nessaram Buyzri ad d-iddem akka taktabt akka, ad sen-tt-id-issefhem s teqbaylit. Akken tura. D ayen nessaram. Ad iddem fiqh ssunna-agi, taktabt-agi, ad sen-tt-id-issefhem s teqbaylit akken tura, noir sur blanc. Mačči mi d-yaweḍ ar ṣṣeḥ, c'est très important, ad d-ihedder si lǧib-is. Ad d-yemmesli si lǧib-is. Ur ẓriɣ aqbayli acu la yettraǧu, mi ara yettwali akka les livres akka, ur ẓriɣ ara. Tellement nekk uqbel la d ineslem, mi walaɣ tiktabin akka ar ugawa yessefham-t-id s teqbaylit, riɣ fkiɣ cwiṭ afud i yiman-iw, ufiɣ ayen d-yeqqar akk d tidet, iba seg wassen ay cergeɣ taktabt-nsen. I uɣaleɣ kečč ma d-tiniḍ twaliḍ la rage, ɣef wayen iɛeddan mi lliɣ d ineslem, mi lliɣ d amesḥaf. Twaliḍ la rage. D annect-nni ssawḍeɣ xedmeɣ-d les lives nekk di tmurt. Xaṭer ur ɣ-d-sfehmen ara akk ayagi yuran zdaxel. Jamais t-id-sfehmen. Anda ssawḍen même d ṣṣaḥaba i s-yennan i Muḥemmed, tilawin-agi sɛant irgazen. Nessen irgazen-nsent, ɣazwet Awṭas. Mbeɛd akkin waki, kalam Allah. Atan iḥell-as-d Ṛebbi. Atan nwala-d le titre-nni i d-rriɣ di tektabt tura ay agawa. Nwala-t-id, iḥell-as-d Ṛebbi. Ṛebbi iḥell-as. Yenna-yas a Nnbi, atan ḥelleɣ-ak ayen. Ɣef wacu tettnadiḍ? Ɣef wacu tettewteḍ? Atan ḥelleɣ-ak-t-id. Mi d acu kan ay aferciḍ agawa, nekk ggareɣ asteqsi d yiman-iw, ggareɣ-as asteqsi i nitni. Par exemple, ineslem, ma la yuẓam, akken je préfère ad feḍreɣ, ad rẓeɣ ṣṣyam-inu ɣef tɛeqqayt n ttmer, ɛla sunnat Ṛṛasul. Par exemple, ma iruḥ ad ibecc, ḥacakum, ad ixdem ɣef nneṣ rrekba. Ma iruḥ ad isew aman, kif kif, ɣef nneṣ rrekba. Kini ɛla sunnat Ṛṛasul. I usekkak-nni irkelli akk d tulawin i yuɣayen yesserwet irkelli, atan nitni ḥell-asen-d kan rebɛa. Ayɣer mačči ɛla sunnat Ṛṛasul? Est-ce que d asteqsi waki aferciḍ neɣ xaṭi? Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Tigejda. D asteqsi s wazal-is, exactement. Acu kan, leḥwayeǧ-agi i netta kan, yesɛa des privilèges. Muḥemmed yesɛa 16 lxaṣa'iṣ, yesɛa 16 tneqqiḍin. Aniga inselmen ur kcimen akk daxel tneqqiḍin-agi, Muḥemmed yezmer ad yenkeḥ s lhiba, Muḥemmed yezmer ad yenkeḥ bla ṣṣidaq, Muḥemmed yezmer ad yenkeḥ bla zzawaǧ. Ula d yiwet dqiqa ur d-nni ara Muḥemmed d amceggeɛ n Ṛebbi, d Muḥemmed yewwi-d taktabt n Ṛebbi, heddren ḥaca f nnikaḥ. Muḥemmed, Muḥemmed yenkeḥ-as-d akka, Muḥemmed iwelleh-as-d akka, Muḥemmed yefna-as-d akka. Mais c'est incroyable. Dagi ad teẓreḍ belli ulac kra n lqudsiya deg-s, ulac kra n win. D amdan yexdem d acu yexdem di ddunit-is, imdanen rran-t yettwaqeddes, rran-t imceggeɛ n Ṛebbi. D ayagi i yellan. D ayagi i yellan. Acu kan ma yella d-nuɣal ar lmuḥṣanat-agi, ma truḥeḍ, par exemple, Musnad Imam Aḥmed, yenna-k: أصبنا نساء من سبي أوطاس ولهن أزواج فكرهن أن نقع عليهن ولهن أزواج، فسألن النبي صلى الله عليه وسلم فنزلت هذه الآية: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، قال: فاستحللن بها فروجهن. Yuɣalen yimdanen d lfuruǧ, uɣalen yimdanen d iḥeččinen, ma d-nekka s teqbaylit. Ad aɣ-ssurfen watmaten-nneɣ. Lfuruǧ, d wagi d-nenna akka deg tura, mačči ma nɛawed ɣas. Ṛebbi iḥellel-d lfuruǧ n taklatin. Ih. Anker, d acu-t Ṛebbi iheddren ɣef lfuruǧ? Walakin s beɛ-agi yuran dagi. Beɛ, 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 beɛ. Siwa beɛ. Law beɛ, ih. Beɛ, lbiɛ u ccra. Lbiɛ u ccra twehmeḍ. Lbiɛ u ccra ad twehmeḍ. D'ailleurs, tella la vidéo n Lḥuwayni, ad s-iqqar, bac ad tuɣal ddewla lislamiyya f iḍarren-is, tbedda f iḍarren-is, ilaq ad yuɣal rriq, ad yuɣal ssabyi, ad yuɣal, ad d-uɣalen laswaq-nni xas. Ad s-iqqar, ma ur d-uɣalen ara, akka kan neqqim d ḍḍuɛafa, ulac. Ur wwin, ur rrin. Axaṭer Muḥemmed yenna-yas: بعثت لم أبعث, s la technologie, لم أبعث بالزرع، لقد بعثت بالذبح, akked ssabyi, akked lɣanima. S wacu i d-iceggeɛ Muḥemmed Rasulullah? D-iceggeɛ bac ad d-yawi, yeɛni, la science, neɣ la technologie, neɣ l'agriculture, rien, rien, rien. Yettuceggeɛ-d ad yezzenz, ad ineɣ, ad yenheb. D'ailleurs, d annect-nni, 13 n sna di Lmadina, ad cqerreɣ inselmen. Ila yawm lqiyama, ad aɣ-d-fken d acu yella ixeddem Muḥemmed Rasul. ماذا كان يعمل، ماذا كانت مهنة محمد رسول الله 13 n sna di Lmadina? Vas-y. Fket-aneɣ-d, fket-aneɣ-d, xas ḥaditun ḍɛif. Ulac. Ẓriɣ tessawaḍem ara ɣ-d-tefkem. Mais d acu ssnen kan ay aferciḍ, ad k-inin di lweqt-nni llan meṭṭlen tameṭṭut d lḥi, mi d-yusa lislam iḥrem ccɣel-agi, ma truḥeḍ ad tnadiḍ ad tafeḍ ḥadit ḍɛif. Tidet.